Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Iti pa nang ilukat ni Jenny ti tungtug ko nga ridaw manong nemi. Kat saan na nga mo nga siyak idagtugtugtug. Nagigtutlayangan idi maamuan na nga siyak. Willie? Kat nakitak iso na manong nemi nga nakabalabal ti tuwalya iti bagina. Kadigdigos na. Wow! Siyempre ka katindrakap ko tiridaw ngayon lang. Oh, Willie, saan ka nga? Rumor ka, ano masabi mo? Baka no, itaan naman nga oras kat sumangpat ni Cardo. Sa mo panunutan ni Cardo, Jenny. Jenny, agpanunot ka. O saram ta panunot mo saan nga tapusom. Minamauyong ti panagayat mo kay ni Cardo. Siyak trumbing ayatem. Gabuta siyak ti baro nga nagasagana nga mga kasarkan ka. Siyak ti rumbing ayatem gabuta. Ipatpateg ka, Jenny. Saan kang ipatpateg? Ni Cardo, ipatpateg ko. Ngam saan na kang ipatpateg? Tano ipatpateg na ka? Kabilan na ka kadi? Saan? Sa maysa? Adahanin ti pamilya, saan kadi? Saan na kang maikasar? Siyak ti rumbeng. Willie, rumuarkan. Ngamimbas nga rumuarag nga agtungpal manong nemi inarakop ko kay Desulo. Uy, di nakaraw ko pa nakasta. Sa ako'y namalan, di bibig na manong nemi, kat di nagagara nga naragrag manong nemi di tuwalya, anay balabal kang kuwana, kat wow manong. Nagpintasin na pamagi. Inakat ko ti t-shirt ko manong nemi, kat balbalo nga inarakop ko, impariknak kang kuwana manong nemi ti bara ti bagi. Ninanam ko manen di bibig na manong nemi ket balbalsan nan. Aging ka nga sinakuri ko isuna tapno isarek ko itis siled manong. Ket iti siled, dito'y kami nga nagpapas itiragsak ke ni Jenny. Ni Jenny nga ipatpateg ko. Ni Jenny nga da, akin kabit kan kuana. Ngem itilikudan ti amin manong nemi. Minamauyong nga ayat ko nadaman ngem talaga. Nga ipatpateg ko isuna. Papagayam tingkay ng igan. Kahit iso iti teaser. Iti pakasalitaan ni Willy. Iti probinsya ti Cagayan. Nga dito nga pakasalitaan na kit iso tinapili nga best letter of the first week. Iti bulan iti Abril. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babahin ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya yawis mi papagay, miting kay panang i-share. Kaya panang like dito yung video na magustuhan nyo. Kaya kasama ten dito yung page ni paring Rey Fiesta Sentensiador Award. Pag-ipalo. Kaya no ito YouTube channel ni paring Rey iting kay pakangigan. Iti dito yung live tayo, dito yung video tayo, dito yung Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, subscribe kay kuma. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, search for $1 Million Amazing Story 2025, nga bagabakan nyo kadagiti rin ni bribo nga pisos, kas iti grand winner, umawat iti 50,000 pesos, iti first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. No adda ka ita, ket may isa kang writer, o ano saan, ket adda true to life success story, mabalim mo tagsurat. Tapos magunod mo di kita nga premyo. Aya, i-computer yun, di pagkasalitahan nyo sa iyo isend iti email address nga nemiruiz@yahoo.com o ano saan kat nemiruiz123@gmail.com. Papagayam, inte nga rin di pakamo na ito'y kwa, pagkasalitaan ni Willy. Tapos nung rikas tagat mamuan nyo ti pakabuklan ti pagkasalitaan na nuape nga nangabak nga best letter of the first week, inibulan ti Abril. Ti pagkasalitaan ni Willy Castoy. Ni Willy kat taga-Cagayan, iso ti Boradag kadakwada nga kakabsat. Idi naggraduar iti kolehyo, imay dito lawag tapno agtrabaho. Call center agent isuna.
Kaya't nakipagkasera isuna iti balay no apartment nga upaan ti kabsat na ni Manong na Henry ken ti ipag na ken ti kaanakan na. Ti Ridaw no door ti apartment da Willie ken ti apartment da Jenny agabay lang. Kaya't maimat matangan namang mangig na ti panangkabkabil ni Cardo ken kuana. Deto'y may sakano nga militar, opisyal ti militar nga kaamaking kabit ken kuana. Nagkurso na da ken ni Jenny. Aging ka nga iti may nga bigat, sinirek na ni Jenny. Kas nangiganyo itay pagayam. Nga nagtugtog ni Willie inlokatan met ni Jenny nga nakabalabal ti tuwalya ken iti bagina ket inarakop ni Willie. Gabuto talagang ipatpating ni Willie ket saan nga mabuteng iti posibleng aramidan ni Cardo no bilang tamamuan. Gabuto talaga nga mawawmet ni Jenny. Impalubos na ket simrek da iti siled. Aging ka nga dito'y da nga nagpapas. Inbarik na ni Willie ti irut dagiti arakop na ti barat dagiti agek na nga adaan iti naibudi nga napudno nga ayat. Sinubadan met data ni Jenny. Yung ti makadakas nagdanag ni Jenny ang mga nun maamuan ni Cardo ti amin. Naamon met ni Manong ni Henry, ni Manong ni Willie nga ni Henry nga adan relasyon di kiti duwa. Iso nga nagdanag. Talamar aramid mo. Apay nga nakirelasyon ka iti da ito nga babae. Kat kabit ti may isang opisyal ti militar. Di ka mabuteng? Kasano numamuan na? Kat adadakas nga namin dandaking ka. Nga may eramraman kami. Agpili-pili ka, Willie. Pumano ka dito kinagsapol ka sa bali pagkasaraan? Wano. Ana, wano. Saan mo napanunutan pa dahil nga Jenny? Adaywam na dyan nga Jenny. Ngayon ti pinili papagayam ni Willie ket pimanaw na panangala wano nang kita iti sa bali nga pagkasaraan na. Anda komunikasyon dagiti dua da Jenny ken ni Willie. Pasara kayat ni Willie nga awisen isuna tapno rumuar dita apartment ket umay iti pagkasaraan na. Ngayon mabuteng nga talaga ni Jenny. Kabuteng na ti posible nga aramiden ni Cardo ken kuana. Wano aramiden ni Cardo ken ni Willie. Aging nga dimteng ti dakes nga damag. Idi tatumawag ni Jenny ken ni Willie. Hello? Willie? Jenny? Abay? Dakes ti napasamak. Ano napasamak? Makalawas nga saan na nga sinurusarong karan ni Cardo gayam kat natayid. Hana? Pinataydan ni Cardo? When in salvage da. Nasarakan da di bangkay na nga dandanin na group sa awanin ni Cardo. No kasta awanin ni Cardo? Nawayakan, sweetheart. Awanin ti kabutbuteng ta. Agpadpadatan nga nawaya. Kat napasamat nga rod papagayam nga inyawid ni Willie ni Jenny ije kagayan. Kat sadyanan nga ingkasar ni Jenny. Saan kumalata kayat da Henry kat nagidaganak kadakwada kabungor tikas jay nga may salay nga kabit isuna. Ngem te kunadan minamauyong man nga ayat akunada. Ngem dayta tinaikari. Isuda iti naikari ti tunggal maysa. Nagtrabaho dito yan kagayan ni Willie papagayam kat nagtagibalay met ni Jenny kat nadanda iti talungan nak nga iso ita iti sagsaganaan da itinaranyak ang masakbayan tanakananama tinaranyak ang masakbayan da. Dito'y papagayam ti pakabuklan ti pakasalitaan ni Willie. Ado da kiti agay ayat idi ken kuha ng ti kinursunada ng inayat ket kabit ng iso ni Jenny. Ngem na ilaban da iti ayan ayat da gabutan na wayawayaan ni Jenny ta natay nga rod ni Cardo. Agyaman nagpapagayam iti anusyo nga nagdengeg kada ito yung istorya ket padanan nyo at kadigli sumalsarong video tayo
Inaitay tumanin na istorya digiti weekly winner ken digiti teaser digiti pagkasalita. Hoy, kablawan taman tinaragsa ka panagdengdengeg panagbibuya ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dito Hawaii. Aurelio Fiesta Jr. Dito ni manong yun Nemi Ruiz. May iba't bati akong tinibagong oras kada kaya aming sa kapada. Babay na po.